peye sak vandredi sa. Bonswar, bonswar zot tou e bienveni pou nou 67em tiraz Loterie Vert avek nouvo formil garanti jackpot peye sak vandredi. Zordi, mo kapav garanti zot pou ena enn oubien mem plizier gagnan. Alor, degaze, pran zot papie, pran zot tiket, asize, nou koumanse. Zordi dan nou panie, ena enn jackpot 1.6 milion roupi pou zot. Kitfwa, li kapav pou zot sa. Dakor? Alor, reste avek nou, nou koumanse, se toutswit, se parti. Pou bon deroulman tiraz, bien evidaman, nou ena bann ofisie GRA, Police des Jeux e bien sir, ofisie Lototech. Mo swet zot tou bonn sans e se parti. Nou atann nou premie boul vini, mo rapel zot ki avek nouvo formil, li bien boukou pli fasil zordi pou zwe e bien sir, boukou pli fasil pou gagne. E kouma zot kone, nou gagn 14 gagnan semenn dernie. Nou atann nou premie boul, li arive avek boukou de plezir. Note, se nimero 21, medam e mesie. Pandan ki nou deziem boul pe vini, mo rapel zot ankor enn fwa, semenn dernie nou gagn 14 gagnan. 14, medam e mesie. Alor, deziem boul rantre, avek boukou de plezir nou akeyir li, se nimero 2. Not touzour, pran not. Mo rapel zot, sa semenn la mem, ti ena fet internasional pou ledam. Alor, nou trwaziem boul rantre, se nimero 1. Zourne internasional pou ledam, kitfwa ou madam kapav port ou sans zordi, nou katriem boul pe rantre, se mintnan, medam e mesie, ki sif li pou ete, on va le découvrir ensemble, se nimero 15. Donk, ou ena kat sif, mo kapav garanti ou ki dime gramatin ou kapav tous ou 100 roupi trankilman. Nou al dekouvrir nou sinkiem boul, medam e mesie, nou sinkiem boul, se le nimero 18. La osi, ou ena sink boul, mo kapav garanti ou, ou dan la bonn vwa. Reste avek nou, nou pou al dekouvrir nou siziem boul trankil, medam e mesie. Respir enn bon kou, nou siziem boul rantre, se toutswit, se la, se nimero 17. Mo rapel zot ki enn, de semenn de sela, enn dimoun inn gagn sis boul ek enn kouler, li inn ale avek apepre 200 000 roupi. Alor, pourkwa pa vou, kitfwa zordi ou zour, nou atann nou prosin boul. Prosin boul, se nimero 16, medam e mesie. Nou ena tou nou bann boul la, les sept boules sont là. Not li bien, dan sela nou pou al dekouver ki kouler ki pe sorti. Se kouler ble. Alor, not bien bann nimero, se kouler ble ki'nn sorti. Bann nimero gagnan an ord, ekout bien. Nimero 1, 2, 15, 16, 17, 18, 21, e se kouler ble ki'nn sorti. Avek garanti jackpot peye sak vandredi, nou sir pou ena enn oubien plizier gagnan. Komie pou ena, nou pou konn sa enn ti moman. Bon nouvel pou zot, zordi nou ena trwa gran gagnan ki'nn gagn jackpot 534 890 roupi sakenn, tann bien, 534 890 roupi. Pou plis detay lor rezilta, vinn zwenn nou lor rezo sosio. Prosin tiraz, vandredi 18 mars, ek lekip Loterie Vert swet zot tou enn tre bonn fet de lindepandans. Ciao, ciao! Loterie Vert, garanti peye sak vandredi sa.